Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukuran kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat ditemukan semula untuk menyambung siri kajian kita Suratul Furqan. Hari ini insyaAllah kita akan belajar sama ayat yang ke 83. Terbalik. Terbalik pula. 38. Setelah Allah ceritakan tentang kisah umat-umat yang dibinasakan oleh Allah kerana kekufuran mereka terhadap Allah, utusan dan risalah yang mereka bawa. Lalu memang benar Allah SWT tidak menciptakan semua umat yang telah dibinasakan, tetapi Allah simpulkan, Allah ringkaskan kisah umat-umat yang mengalami nasib yang sama ini di dalam ayat yang ke-38. Ini hanya menyebutkan beberapa contoh umat yang dibinasakan. Puncanya sama, sebabnya sama, mendustakan ajaran Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa 'adaw wa thamud wa ashabar ras wa qurunan baina dzalika katsira. Termasuk yang dibinasa oleh Allah yakni dan kaum 'Ad. Siapa nabinya ya? Kaumnya namanya 'Ad, nabinya Nabi Yahya ke Zakaria? Siapa? Nabi baru aja berlalu. Nabi Hud, Nabi Hud, wa Thamud dan kaum Thamud. Siapa nabinya? Inilah baru Soleh. 'Ad nabinya Nabi Hud, dan Thamud nabi yang Allah utuskan Soleh. Bahkan ada ramai pendapat di kalangan ulama tafsir, kaum yang Allah utuskan kaum 'Ad, yakni kaum yang Nabi Hud diutuskan oleh Allah itu sebenarnya 'Adunil ula, 'Ad yang pertama. Sementara kaum 'Ad yang kedua
Nanti ada selepasnya pada zaman Nabi Shu'aib, pada zaman selepas itu. Jadi Ad ini terbagi menjadi dua generasi. Wa ashabur rassi, dan juga kaum ashabur ras. Ashab itu yang empunya, tuan punya, ras itu ras lah. Nanti dijelaskan di sini ulama berbeza pendapat. Termasuk kaum yang dibinasakan. Adakah hanya 3 kaum ini sahaja? Tidak. Wa qurunan, dan beberapa generasi. Kurun jamak dari qarnun. Qarnun itu generasi. Satu generasi yang sekarang menjadi istilah satu kurun, satu century lah, saya apa? Abad. Tapi kurun sebenarnya bukan satu abad. Kurun sebenarnya berapa abad lah, sebab kurun itu jamak. Dia plural. Singularnya qarnun. Qarnun itu abad, kalau kurun abad-abad. Ya, sebab kita kan suka jamak. Jiron itu jamak, kalau mufradnya jar. Kita gunakan yang jamak. Jadi jiron itu maknanya banyaklah. Tak cukup dengan jiron, kita kata jiran-jiran tetangga. Tak tahu jumlahnya berapa banyak. Dahlah jiran-jiran tetangga. Tambah lagi para jiran tetangga semuanya. Taukidnya luar biasa. Rupa-rupanya kaum yang Allah binasakan, yang puncanya sama, mendustakan ayat Allah ini, bukan seorang dua, satu dua, tapi ramai. Kurun baina dalika, sikitkah? Oh tidak, kathiron, banyak. Tak terkira. Ya, kita tahu yang diberitahukan oleh Allah. Yang Allah tidak beritahukan, kita tahu. Okey, Ad kita sudah tahu. Kaum yang diutuskan kepada Nabi Hud. Thamud sudah tahu kisahnya. Kaum yang diutuskan kaum Nabi Saleh. Sekarang kesannya kedua kaum ini, peninggalannya masih boleh dilawati. Memang mengkagumkan sekali. Ashabur ras. Nah, ini ulama berbeza pendapat. Saya kutipkan. Ibnu Katsir telah mengutip pelbagai banyak pendapat tentang siapa ashabur ras yang Allah juga binasakan ini. Ibnu Abbas atau riwayat yang disandarkan pada Ibnu Abbas, ya, ashabur ras itu yakni ahlu qaryatin min qura Thamud, penduduk suatu negeri atau kampung daripada suku kaum Thamud juga. Jadi kalau kaum Thamud itu penghuni satu kawasan yang sangat luas, ya mungkin negara. Nah, di dalamnya itu ada qura, ada kampung, perkampungan. Nah, penghuninya itulah disebut ashabur ras. Itu riwayat disandarkan pada Ibnu Abbas. Ada riwayat yang lain yang disandarkan pada Ibnu Abbas daripada jalur Ikrimah, tadi melalui jalan Ibnu Jurayj. Riwayat disandarkan pada Ibnu Abbas melalui sanad Ikrimah. Ashabur ras itu yakni bi'run, dia nama perigi. Bi'run, perigi ke sumur? Oh, sama. Mana tahu mana lain. Kalau perigi besar, sumur kecil. Perigi. Nama perigi. Dan perigi ini berada di negeri Azerbaijan sekarang. Azerbaijan di Asia Tengah. Ada riwayat yang mengatakan begitu, disandarkan pada Ibnu Abbas melalui Ikrimah.
Sufyan Ats-Tsauri memberikan riwayat melalui Ikrimah, Ras itu yakni bi'ru rasau fiha nabihum aidafanuhu biha. Ras itu nama perigi tapi tidak diketahui tempatnya, yang digali oleh suatu kaum bagi menanam hidup nabi yang diutuskannya. Jadi ada nabi utusan Allah tapi Allah tak ceritakan hadisnya dalam Al-Quran, karena memang ramai nabi yang Allah tak ceritakan. Bukan sekadar dustakan ajarannya, tapi nabi ini ditangkapnya, ditanam hidup di dalam lubang. Lubang itulah namanya Ras. So ashabur Ras maknanya, kalau itu apa kalau ashabur Ras? Ya ini orang-orang yang itulah yang ada di kamu itulah patutlah dibinasakan oleh Allah. Ada riwayat pendapat yang lain, ashabur Ras itu yakni baqiyatut Tsamud, qaumu Saleh. Ashabur Ras itu yakni saki baki daripada kaum Nabi Saleh, kaum Tsamud, saki baki kaum Saleh yang terselamat pada masa itu. Ketika kaum Nabi Saleh namanya Tsamud dibinasakan oleh Allah, ada yang terselamat. Yang terselamat ni kemudian ya melainkan keturunan lah, zuriat lah. Walaupun di kemudian hari mereka menjadi orang-orang kafir juga dan dibinasakan Allah. Artinya ashabur Ras ini keturunan ya daripada saki bagi kaum Tsamud. Dan tadi mengatakan bi'run perigi-perigi tadi bukan tidak berasas ya mas sekalian ya. Ada alasan dia. Pendapat yang mengatakan ashabur Ras ini yakni pemilik perigi atau yang katakan lubang yang digali untuk mencampakkan nabi yang diutus pada mereka. Ini berdasarkan firman Allah di dalam surah Al-Hajj. Di dalam surah Al-Hajj ayat 45. Jamaah boleh rujuk di sana. Al-Hajj ayat 45. Di situ Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa bi'rim mu'attalati wa qasrim masyid. Apa terjemahnya? Wa bi'rim mu'attalah dan apa tu? Bi'rim mu'attalah mana ya? Oh, apalah jauh sangat maknanya. Bi'rim mu'attalah, qasrim majid, dan perigi yang mu'attalah. Mana utlah? Utlah. Cuti. Utlah kan cuti. Jadi mu'attalah maknanya perigi yang ditinggalkan ya, tidak digunakan. Tak dimanfaatkan airnya. Wa qasrim masyid. Nah, bi'rim mu'attalah inilah kata setengah ahli tafsir merujuk kepada ahlur rasyi, ashabur ras, saki baki kaum Nabi Saleh, yakni kaum Tsamud. Ya. Ada lagi yang berpendapat yang terakhir, ashabur ras itu yakni ashabul ukhdud. Ashabur rasi itu ashabul ukhdud. Ukhdud itu maknanya lubang. Jadi ashabur rasi
Yang mempunyai lubang lah sama perigi. Itu dinyata oleh Allah dalam surah Al-Buruj ayat yang ke-4. Coba lihat Al-Buruj ayat 4. Kisahnya ada dalam surah Al-Buruj. Ashabul Uhdud. Kalau dalam surah Al-Buruj digelarnya Ashabul Uhdud. Ashab itu tuan punya, pemilik. Uhdud itu benih lubang yang mereka guna untuk menyiksa, membakar orang-orang yang beriman. Mereka nyalakan api, buat lubang, lalu nyalakan api di lubang itu. Setelah berkobar-kobar, orang-orang yang beriman pada Allah dicampak hidup-hidup. Nah, pelakunya yang melakukan itu yakni Al-Ukhdud. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Buruj tadi, qutila ashabul ukhdud, dibinasakan atau dilaknat atau diazab ashabul ukhdud, an-nari dzatil waqud, yang dalam lubang itu mereka telah menyalakan api dzatil waqud yang menyala-nyala. Idhum 'alaiha qu'ud, ketika mereka 'alaiha di tepi lubang-lubang itu, qu'ud mereka duduk. Maknanya mereka membakar hidup-hidup sambil menyaksikan. Begitulah. Campak seorang sampai duduk mengelilingi lubang tadi. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud, dan mereka menyaksi apa yang mereka lakukan terhadap orang yang beriman. Fa'ala bin, menyiksa, ya. Orang mukmin yang dibakar hidup-hidup itu, wa ma naqamu minhum, dan tidaklah mereka menyiksa daripada mereka, illa kecuali ayyuminu billahil azizil hamid, melainkan kerana mereka beriman kepada Allah yang maha perkasa lagi maha terpuji. Jadi mereka dibakar hidup-hidup bukan kerana penjenayah, bukan kerana jahat, tapi semata-mata kerana ni orang mukmin. Masya Allah. Pelaku-pelakunya itu namanya Ashabul Uhdud, atau mereka juga dipanggil Ashabur Ras. Itu pendapat, ya. Jadi ulama memang berbeza pendapat. Untuk pendapat yang menyatakan bahawa Ashabur Ras itu merujuk pada Ashabul Uhdud, memang dikuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat ini dikutip oleh Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya. Saya bacakan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna awalan nasi yadkhuluna al-jannah yaumil qiyamah al-abdul aswad. Sesungguhnya orang pertama masuk surga pada hari kiamat yakni al-abdul aswad, seorang hamba yang berkulit hitam. Orang pertama masuk surga di akhirat, tentulah selepas Nabi, ya. Ini orang biasa, bukan para Nabi. Bukan Nabi, nah. Yang pertama masuk surga yakni Al-Abdul Aswad, seorang hamba yang berkulit hitam. Masya Allah. Wa dzalika anna Allah Ta'ala tabaraka ba'atha nabiyyan ali qaryah. Ceritanya, kata Nabi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan seorang nabi kepada suatu kaum penghuni satu negeri. Falam yu'min bihi min ahliya ila dzalikal abdul aswad, dan tidak ada orang yang beriman pada nabi tadi kecuali hanya dia, hamba yang hitam tadi.
Semua kufur. Thumma inna ahlal qaryati adaw ala nabi. Penduduk Qaryah tadi memusuhi Nabi. Fa khafaru lahu bi'ran wal qaw fiha thumma adbaku alaihi bihajrin dhahmin. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, kemudian mereka menggali lubang parit dan dicampakkan hamba yang hitam ini ke dalam parit tadi. Thumma adbaku alaihi bihajrin dhahmin. Kemudian mereka membalingnya dengan batu-batu yang besar. Bukan cukup ditimbun dengan batu yang besar, batu tadi dibakar. Jadi untuk bakar mereka bukan pokok. Kalaulah pokok, ranting, mungkin dinyalakan cepat padam. Ini batu yang maknanya panasnya, tahulah, wallahu alam. Wa'iyadzubillah. Batu dibakar. Wa kana Nabi mas'aluhu man dzalikal aswad. Lalu Nabi mereka bertanya, mana si hamba yang hitam tu? Hamba yang hitam yang meyakini akan dakwahku ni ke mana? Kamu sembunyikan di mana? Nabi tanya pada kaumnya. Ma fa'ala, apa yang mereka dia lakukan? Fayakulun lahu la nadri, kami tak tahu. Hatta qabidallahu nabi, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil apa dimatikan. Wa apa aswad fi naumatihi ba'da dzalik. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna dzalikal aswad li awwalu man yadkhulul jannah. Sesungguhnya hamba yang hitam yang dibakar hidup itu adalah orang yang pertama masuk surga. Subhanallah. Ini pendapat ulama tafsir tentang siapa Ashabur Rassi, dan itu biasa ya mas ya. Karena selagi Al-Quran tidak jelaskan di mana tempatnya, siapa nabinya, hadis yang qat'i pun tidak jelaskan, biasanya ulama akan berbeza pendapat seperti ini menurut kefaham mereka. Walaupun mereka sekata dan sepakat Ashabur Rassi termasuk kaum yang dibinasakan oleh Allah karena menderhaka para nabi. Itu saja kesimpulannya. Ya. Tentang Ad bukan rahsia lagi, tentang Thamud bukan rahsia. Adakah hanya 4 orang, 3 orang ini? Tidak. Allah berfirman kurunan baina dzalik katsira. Generasi yang ramai antara. Tak tahu di mana tempatnya. Ya, mungkin ada satu kaum yang dahulu dibinasakan karena mendustakan nabi yang Allah turunkan ke negeri China 6,000 tahun yang lalu. Dahulu pernah kita pelajari. Saya ingat dulu kita pelajari ketika kiblat kita tidak seperti ini. Ini kan kelas 2 kiblatain. Saya pernah tanya dahulu, jamaah sekalian, menurut Al-Quran, jamaah boleh rujuklah catatan yang lama. Menurut Al-Quran, apakah ada agak-agak kaum di dunia ini, di muka bumi ini, yang Allah tidak utuskan kepadanya Nabi atau Rasul? Menurut jamaah sekalian, ada atau tidak ada makhluk di bumi ini, bukan sekarang lah, pada dahulu hingga sekarang lah, yang Allah tidak utuskan kepadanya seorang utusan? Ada atau tak ada? Jawapannya ada atau tak ada, bukan contohnya. Ada atau tidak ada kaum yang pernah hidup di planet bumi yang Allah tidak utuskan kepadanya seorang nabi? Tak. Menurut Al-Quran tidak ada kaum yang pernah hidup di dunia
melainkan Allah dah utuskan seorang Rasul. Kita wajib yakin itu. Mana ayatnya? Lihat surah Fatir, surah 35, ayat 24. 24. Surah Fatir, surah 35. Jelas sekali ayat ini. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhiran. Sesungguhnya kami telah utuskan engkau wahai Muhammad dengan membawa kebenaran. Okey, tugas engkau basyiran, memberikan khabar, menyampaikan khabar gembira, wa nadhiran, namakan peringatan. Nah, ini dia. Wa immin ummatin illa khala fiha nadhir. Apa dia? Wow. Terjemahkan wow. Dan in. In belakang ada ilama. In kalau belakang ada ilah maknanya tidak, namanya nafi. Wa in dan tidaklah, min daripada ummatin, satu umat pun. Min bila berada selepas apa namanya nafi, ini untuk menguatkannya. In tadi kan nafi, mana tidak. Jadi wa in min ummatin mana dan tidak ada seorang atau sekumpulan umat. Satu ya, dan tidak ada satu umat pun. Macam tu terjemahannya. Dan tidak ada satu umat pun illa, melainkan kecuali khala. Apa khala? Telah berlalu fiha, bersama, bukan di dalamnya. Fiha tu fi nama musahabah, bersamanya umat, nadhirun, apa tu? Seorang pemberi peringatan. Maknanya tidak ada umat yang pernah hidup di muka bumi melainkan pasti Allah telah utuskan bersamanya nadhir. Nadhir itu apa maknanya? Yang apa? Pemberi peringatan yang daripada Allah, yang Allah lantik, yang Allah utus. Ini bukan nadhir masjid. Kalau nadhir masjid tulisannya macam mana? Kalau tuan nazir tu tulisnya itu nun alif za ra, nazir. Ini nadhir. Jadi kalau tuan nazir atau masjid itulah, jangan tuan nadhir. Nazir daripada nazara. Nazara maknanya melihat, memandang. Jadi nazir maknanya kerjanya mandang, lihat, itulah. Itu senang. Sudah ya, jadi kesimpulannya kita wajib yakin setiap umat yang pernah hidup di dunia dimanapun berada, di pelosok bumi mana, di tengah hutan belantara manapun, kita yakin berkata ini pasti ada nadhirnya. Sekarang kalau kita apa ya, kita tahulah mungkin di Latin Amerika 6.000 tahun dahulu, di tanah besar China 6.000 tahun dahulu, yakin. Bila ada, kemudian kalau kita ditanya siapa nabi itu, coba kalau tanya begitu macam mana? Kita kata ada, tapi kalau ditanya kalau ada, siapa nama nabi itu, macam mana jawabannya? Kalau kita awak kata ada, kalau ada siapa nama? Apa jawabannya? Allah dia. Katakan tidak tahu. Ini cara berfikir yang benar. Jawabannya tidak tahu. Kalau orang tu tanya, macam mana awak kata ada tapi awak kata tak tahu? Macam mana? Ya, karena Allah tidak beri tahu. Begitu aja lah. Karena Allah tidak beri tahu. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, lihat surah Al-Baqarah
Surah Al-Baqarah. Bukan surah Al-Baqarah ya. Berdasarkan di dalam surah An-Nisa, Al-Baqarah sorry. Surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 164. Ini ayatnya. Begitulah. Ya, jadi apa? Cara kita menjawab, cara kita menerangkan, cara kita berfikir. An-Nisa surah 4 ayat 164, Allah berfirman, wa rusulan, dan rasul-rasul, qad qasasnahum, sungguh kami telah kisahkan mereka. Ada beberapa rasul yang Allah ceritakan kisahnya pada kita, sehingga kita tahu. Kisah Nabi Musa tahu, kisah Nabi Ibrahim tahu, karena Allah ceritakan. Alaika, ke atas engkau ya Muhammad, min qablu, dahulu. Apakah setiap rasul yang Allah pernah utuskan Allah ceritakan kisah pada kita? Tidak. So itu Allah kata wa rusulan, dan ada rasul-rasul yang lain lam naqsushum alaik. Apa dia? Tidak. Lam masuk mudhari'. Apa maknanya? Lam selepasnya mudhari' present tense. Maknanya tidak pernah, bukan tidak. Lam diikuti present tense, tak pernah. Tidak dengan tak pernah serupa ke sama? Hah? Saya tidak pergi ke tempat itu. Saya tak makan benda ini. Saya tak pernah makan. Serupa sama? Lain. Kalau tak pernah maknanya? Menunjukkan bila tu. Yang dinafikan tu bila? Sekarang atau nanti? Tak pernah. Pasti kan? Tapi kalau tidak, sekarang atau nanti. Hal dan mustabal. Tapi kalau tak pernah, itu nafyul madhi bahasa Arabnya. Yang dinafikan yakni peristiwa yang telah. Jadi saya tak pernah makan mulai hari ini hingga daripada dahulu lagi. Tapi kalau tidak makan sekarang atau mungkin besok. Jadi Allah kata lam naqsushum alaika, kami tak pernah kisahkan cerita mereka pada engkau Muhammad. Karena Allah tak pernah cerita pada Nabi, maka Nabi pun tak tahu siapa nama Nabi itu, kepada kaum mana diutuskan, di mana, bila. Nabi tak tahu. Kalau Nabi pun tak tahu, kita pun tak tahulah. Tapi jangan hanya karena kita tak tahu lalu kita kata tak ada. Oh, tak boleh. Jadi inilah yang apa namanya, maksudnya siapa Nabi Allah suka beraspirasi? Ya tak tahulah, Allah tak cerita. Jadi kita wajib yakin setiap umat yang pernah hidup di muka bumi pasti Allah telah utuskan kepada mereka nadhirun. Nadhir itu orang yang ditugas oleh Allah untuk menyampaikan peringatan. Ini tak boleh, ini boleh, jangan buat ini, jangan. Tetapi masalahnya tidak semua Nabi dan nadhir ini Allah beritahukan kepada kita. Kita hanya tahu mereka yang Allah ceritakan, yang kita tak tahu, yang Allah tak ceritakan kita tak tahu. So, itu Nabi pun ya tu orang yang masuk surga. Faham ya? Jadi tidak ada orang yang kaum yang hidup tanpa nadhir. Tahu nadhir. Itu pendapat-pendapat yang disampaikan ilmu kathir dan tafsirnya. Pendapat tentang siapa Ashabur Rassi. Ashabur Rassi. Imam As-Sa'di pernah memberitahu kita, ya mas sekalian, di dalam surah Furqan ini, mula daripada ayat 35 hingga ayat 40, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada kita kisah-kisah para nabi dan diuraikan secara terang benderang, nyata, jelas. Tujuannya, ini tujuannya, liyahdhurul mukhatabin min istimrarihim ala takdzibi rasulihim fayusibahum ma asaba haula'il umamil ladina qariban minhum. Jadi yang penting bukan kisahnya itu, tapi matlamat daripada penkisahan ini
Kata Imam As-Sa'di, bagi memberi peringatan pada kita hari ini. Bahasa mudahnya, jika kamu, wahai umat hari ini, tidak mau aku binasakan sebagaimana aku binasakan umat-umat dahulu sebelum kamu, janganlah kamu lakukan perbuatan sama dengan mereka. Sebab sebenarnya yang telah kita pelajari sama, Allah akan binasakan satu kaum, siksa suatu kaum kerana dosa yang dilakukan oleh kaum itu. Jadi kewajiban kita mengelak daripada melakukan perbuatan yang dilakukan oleh mereka yang mereka dibinasakan. Hanya saja jemaah sekalian, kita sebenarnya bahasa mudahnya sebenarnya kita ni lebih terdedah kepada azab lah. Begini, secara ringkas, kan kita tahu kan semua umat-umat dahulu dibinasakan. Kaum Nabi Nuh dibinasakan Apa ni azab yang Allah timbang pada kaum Nabi Nuh? Azabnya namanya apa? Di Quran? At-Tufan. Azab yang Allah timbang pada Nabi Nuh yakni At-Tufan. Apa tu tufan? Taufun. Hah? Taufan. Angin ataupun air? Air. Tapi kenapa Allah sebut tufan? Siapa yang tahu? Dulu sudah? Sudah tahu? Tak ada? Dapat angpau? Jawab. Okey, apa 3 huruf? 3 huruf. Root word. Hah? To, waw, fa. Itu taufu. Itu bukan bahasa Arab. Itu namanya taufu. Hanya perlu tambah yang taufu. To, alif, fa, tofa. Kalau dalam bahasa, kalau tengok dalam kamus, alif ini sebenarnya tidak ada. Sebab alif itu jamaah sekalian, root word alif itu tidak ada. Kalimat bahasa Arab tidak ada yang huruf asalnya alif, tidak ada. Alif ini mesti perubahan sama ada daripada waw atau daripada ya. Pasti. Contoh, tofa, alif ini asalnya waw. Wow. Sebab itu moderatnya yatufu. Baik, jamaah keliling Kaabah 7 kali pusingan. Apa namanya? Tawaf. Sama. Jadi tawaf maknanya? Tawaf itu Kalau itu tufan maknanya satu benda yang angin yang pusing-pusing namanya tufan. Ayok ya pusing, ayok kayak. Ayok pusing-pusing namanya tufan. Jadi banjir pada zaman Nabi Nuh ni bukan banjir macam tsunami, mengalir deras, menyapu besi, bukan. Air itu tinggi dalam, tetapi sekarang agak-agak mana yang lebih dahsyat kesankah kebinasaannya akibat air yang macam tu atau air yang pusing? Mana yang lebih kita menyelamatkan diri? Dalam air yang mengalir deras atau air yang deras boleh? Alah, pakailah pokok pisang selamat kalau air itu dah. Ikut je lah. Apalagi jumpa tayar lori. Tapi bila awak pusing, jangankan kita, kapal sebesar mana pun kalau masuk dalam pusaran air, itu mana yang dikatakan negeri jin tu mana? Konon ada kerajaan jin tu dan di laut yang ada apa? Gamuda Triangle ya. Konon ceritanya Gamuda Bermuda, Gamuda marah nanti orang. Bermuda ke bertua?
Oh, bermudah. Konon bila nak masuk tu apa? Tenggelam. Sebab jawab sekarang air, apa saya bila berpusing, Jamal selalu lebih tahu daripada saya, dahulu diajar fizik. Benda yang berpusing pasti akan melahirkan energi. Kekuatan menarik. Angin yang berpusing, energi yang ditimbulkan yakni menarik ke atas. Sebab itu bila ada taufan, siklon kan ni. Jangankan kita, bulldozer pun ni. Air bila berpusing juga ada tenaga menyedot. Tapi ke bawah, bukan. Sebab itu tidak ada orang yang mampu selamat. Ini dahsyat sekali ni air ni. Sangat dahsyat sekali. Itu namanya tufan. Tapi kita banjir besar. Quran tak kata banjir besar, tufan. Kalau banjir besar, nanti terbayang kita banjir yang mengalir dengan deras. Tak. Air itu bukan boleh berpusing. So macam mana nak selamat? Tenggelam lah. Tu umat Nabi Nuh. Tahu apa yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh, kejahatan yang dilakukan? Okeylah, semua itu yakni menderaka pada Allah, itu jelas, itu yang paling besar. Selain itu, yang dilakukan dosa yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh, selain menderaka Nabi Nuh lah, Nuh, kaum Nabi Nuh yang masihkan kaum yang pengasas fahaman tu. Ada berkasta-kasta dalam masyarakat tu. Tahu apa kasta? Tu ada orang. Sebab itu dia panggil Nuh, macam mana lah kau nak suruh kami beriman daripada engkau? Orang-orang yang aradiluna. Kami ni orang-orang yang berdarah. Kami ni berdarah apa? Brahmin. Ni orang-orang yang telah ikut kamu ni berdarah aradiluna, dia kata. Ni orang-orang yang mana boleh kami, engkau suruh kami duduk sama rendah, berdiri sama. Itu selalu jenayah kemanusiaan yang besar. Dialah selain menderaka pada Nabi Nuh lah, kaum Nabi Nuh tu orang yang sangat kuat sekali, kasta-kasta dalam masyarakat. Kaum Nabi Lut dibinasakan oleh Allah dengan apa? Lut tenggelam ke bumi. Makhluk tenggelam tu macam mana tu? Tanah mendap itu ke, atau tanah runtuh ke? Terbalik katalah macam ini, kemudian fluk macam tu. Itu macam Iran konflik aja. Konflik, no you see it, no you don't. Tak apalah, okeylah ditenggelamkan ke bumi. Macam-macam teori, tapi saya mengikuti. Ya, saya tidak menafikan yang lain salah. Hanya saya memilih yang al-aqrab ila sahih, kata pensyarah dahulu. Di situ tu jamaah sekalian, di laut mati, al-bahrul mait bahasa Arabnya, Dead Sea itu. Di situ dulu ada gunung. Gunung berapi. Volcano. Biasanya volcano ni kalau meletus di mana tu? Kan puncaknya aja kan? Puncak tersebut lalu melelehkan, mengeluarkan lava kan. Tapi gunung berapi ini bukan hanya meletus di ujung, tercabut hingga ke kakinya. Apa kaki ya? Kaki gunung. Ke lah. Tercabut lalu berpecah. Ya. Hujanlah batu, yang dekat hujan batu. Yang jauh sikit hujan batu kecil tu apa namanya tu? Kerikil. Yang jauh lagi hujan pasir. Yang jauh lagi hujan. Nah, yang dekat dari itu akhirnya mereka dihantam dengan batu, ya, tenggelam dengan batu. Sekarang jadi laut mati itu karena asalnya itu teori yang paling boleh dipertahankan. Seperti mana di Danau Toba. Pernah belajar tu Lake Toba, Tasik Meninjau, kan? Itu asalnya gunung berapi. Ratusan ribu tahun dahulu meletus ia ke, lalu mereka tu dibenam tu masa Nabi tu di balik buminya itu. Jadi dihantam dahulu, kan Quran kata dihantam dengan hijarah min sijil kaum Nabi Nuh ni. Dihantam oleh Allah dengan hijarah tu batu-batu min sijil yang panas. Dari mana batu panas datangnya dari langit kalau bukan karena gunung? Nah, itu teori yang paling mudah untuk dipertanggungjawabkan.
teori itu. Kalau asal dibalik, plung. Orang dahulu kan kita diajar begitu kan. Nabi Lut yang sekarang macam ni di sini, tiba-tiba karena Allah murka, plung, mati gitu. Ya itu sulitlah nak cari bukti, nak menjaga sulit sekali. Baik, apa jenayah yang dilakukan oleh Nabi Lut selain menderhaka pada Nabi Lut? LGBT. Konon ke bahasa sekarang, bahasa Arab liwat pun daripada kalimat Lut itu. Pasal itu ya. Kaum Nabi Soleh. Siapa namanya tadi? Thamud. Baik, dibinasakan oleh Allah dengan apa? Thamud. So'iqah. Apa itu so'iqah? Suara yang sangat kuat sekali. Qari'ah, soyhah. Boleh jadi petir, boleh jadi pekikan. Rajfah. Rajfah maknanya gegaran yang sangat kuat. Okey. Apa kesalahan Nabi kaum Nabi kaum Samud ni? Di samping itulah, di samping menderhaka pada Rasul, apa kesalahannya? Bunuh unta. Jenayah kemasyarakatan. Itu jenayah kepada Allah. Bunuh unta, mujizat. Ya, contoh Nabi kaum Nabi Nuh tadi, jenayah kemanusiaannya berkasta-kasta. Kaum Nabi Lut, jenayah kemanusiaannya LGBT. Yang ini? Ya. Sama dengan kaum Nabi Nuh alaihissalam, kuat kastanya. Kaum Nabi Hud, siapa namanya? Nabi Hud, Ad, dibinasakan oleh Allah sebab apa? Buat gunung bangunan. Ya. Iya, bermegah-megah, dalam bahasanya takatsur. Takatsur itu jamaah sekalian, yakni menjadikan kehidupan dunia hanya untuk membanggakan dirinya sehingga lupa akan akhirat. Dihancurkan juga kaum Nabi Shu'aib, dihancurkan juga lah. Apa jenayah kemanusiaannya selain menderhaka kepada Allah? Pastilah kesalahan kaum Nabi Shu'aib apa? Curang, menipu dalam perniagaan. Bukan timbangan saja. Sekarang apa agak-agak dosa yang dilakukan oleh kaum-kaum dahulu yang tidak berlaku zaman sekarang? Ini yang saya katakan tadi, kita ini sebenarnya lebih terdedah. Jika kaum Nabi Soleh menderhaka pada Nabi, itu jelas jenayah kemanusiaannya, yakni tidak jujur dalam berniaga. Itu pun dibinasakan oleh Allah. Kaum Nabi Lut, LGBT, dibinasakan oleh Allah. Masalahnya umat akhir zaman, umat Muhammad sekarang ini, coba apa agak-agak jenayah umat dahulu yang tidak ada sekarang? Lengkap macam supermarket. Ya. Jadi sebetulnya kita ini lebih terdedah jemaah sekalian. Tapi kenapa tidak juga dibinasakan sebagaimana umat dahulu? Tahu agaknya apa? Di sinilah ada satu perbezaan cara Allah memperlakukan umat akhir zaman dan umat dahulu. Umat dahulu ni jamaah sekalian, bila diingatkan oleh Nabi, mereka tidak sedar, tidak mau diingatkan, diingatkan, tidak mau peringatan, 1, 2, 3 kali dan seterusnya, Allah akan timpakan azab. Tetapi azab yang Allah timpakan pada kaum itu hanya mencari yang berdosa saja. Yang beriman selamat. Artinya azab yang Allah timpakan itu macam punya mata lah, dia cari mana yang dah jadi. Jika sekiranya di kampung itu ada campur orang jahat, orang baik, yang tertimpa azab hanya yang jahat kerana ada mata. Ini. Sebab itu kaum Nabi Nabi Nuh diselamatkan, kaum Nabi Lut, karena dia pandai hanya pilih.
Tetapi bila diperingatkan sekian kali dan tak mau terus diazab. Umat akhir zaman bukan diingatkan 2-3 kali. Bila tak sedar, Allah bagi peluang hingga bila? Malam yughargir. Selagi dia belum selagi nyawa belum sampai tak, maknanya selagi dia masih diberi peluang, ruang begitu. Bukan terus di azab. Tetapi jika Allah beri peringatan awal kepada satu kaum akhir zaman ini, karena degil, peringatan ini bukan hanya menimpa yang jahat saja, yang baik pun terkena. Jamaah lebih suka diperlakukan seperti mana? Dulu atau sekarang? Kalau orang dahulu, pupung. Iya. Bagus. Kunu kiradatan khasiin. Jadi monyet kamu. Jadi monyet dia. Disambar petir dia. Tapi hanya menimpa yang jahat. Yang baik selamat. Umat akhir zaman diperingatkan tidaklah bagi masa seminggu ke 2 minggu ke, tak ada. Malam yughargir. Selagi nyawa belum sampai datang. Hanya saja bila peringatan Allah ini berlaku menimpa suatu kaum, satu daerah, semuanya kena. Tak kira mukmin ke, kafir ke, tengah solat ke, tengah buat syirik ke, semuanya terkena. Jadi itu satu. Yang keduanya, ada satu yang menghalang jemaah sekalian. Ya ini, tolong diperhatikan. Sesuatu yang boleh menghalang kita daripada azab Allah di dunia. Di dunia ini ya, sebelum dunia akhirat. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala ini. Saya tunjukkan tipsnya. Mari kita amalkan tips ini. Jika kita ingin selamat daripada azab Allah di dunia, dan ini janji Allah, lihat firman Allah surah 8 Al-Anfal ayat yang ke-33, juzuk yang ke-9. Muka surat tidak sama. Lengkap. Al-Anfal 33 surah 8 juzuk 9. Muka surat tak sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ingat ya, ayat ini Allah beritahu kita ada 2 perkara, 2 benda yang boleh menjadi pendinding diri kita daripada azab Allah. Bila kita mempunyai salah satu daripadanya, ya insya-Allah. Ini jaminan Allah. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu, dan tidak adalah Allah liyu'adzibahum. Inilah kalau terjemahan harfiah memang tak begitu tepat ya mas sekalian ya. Ini kena menggunakan kaidah bahasa Arab. Di situ ada lam ya, liyu'adzibahum, betul? Liyu'adzibahum. Lam dalam liyu'adzibahum itu kata orang Arab, bukan kata saya bukan orang Arab. Namanya lam juhud. Lam juhud. Jadi bila ada lam, sebelumnya ada kana manfiyah. Kana manfiyah ini yakni kana yang dinafikan. Kana ada ma, itu mana kana yang dinafikan. Atau la yakunu, lam yakun. Lamnya lam juhud. Terjemahan lam juhud itu mana menunjukkan sesuatu yang tidak mungkin. Paham? Menunjukkan suatu peristiwa yang tidak mungkin atau tidak akan berlaku. Itu pengertian dia. Jadi kalau kita hanya terjemahkan dan tidak adalah Allah hendak menyiksa mereka, bukan. Makna yang sebenarnya ni, Allah tidak mungkin menyiksa mereka. Gitu.
Tidak mungkin. Siksaan Allah itu tidak akan berlaku menimpa mereka. Mereka manusia lah. Maknanya antara siksa Allah dengan mereka ada apa tu? Ada peninding, ada penghalang lah. Ada junnah dalam bahasa Arabnya. Apa yang menghalang mereka daripada yang menghalang siksa Allah dari mereka? Wa anta fihim. Apa terjemahnya? Wa itu waw haliyah. Terjemahnya sedangkan, walhal, gitulah. Engkau wahai Muhammad fihim, fi musahabah, bersama mereka. Jadi Nabi hidup bersama kaumnya. Orang Quraisy itu jahat mas sekalian, jahat sungguh. Tak jahat macam mana dia sembah patung, memusuhi Nabi, tak membunuh Nabi. Maknanya kalau mengambil kira kejahatan Quraisy, mereka ni dah lebih daripada patutlah untuk disiksa di dunia. Sudah lebih daripada layak untuk ditimpakan apalah, hujan batu ke, atau dilepaskan nyamuk yang sebesar-besar ayam ke. Bayangkan kalau Allah lepaskan nyamuk sebesar ayam dan berpuluh ribu jumlahnya, mati kita. Nyamuk sebab itu nak boleh ditunggangi. Kenapa Allah tak siksa mereka? Inilah sebabnya. Wa anta fihim, Muhammad, mereka ini maksudnya sudah layak aku siksa, memandangkan dosanya sudah melampau. Tetapi siksa yang aku nak terima ini ada penghalang. Penghalangnya wa anta fihim, karena engkau masih hidup di tengah. Masya Allah, bertuahnya lah orang ini. Dia jahat, tapi masih terhalang siksa menimpa mereka kerana keberadaan Nabi bersama mereka. Subhanallah itu. So itu Nabi ini jamaah sekalian, Nabi Muhammad khasnya tidak pernah melihat kaumnya yang derhaka disiksa di depan mata Nabi. Tak pernah. Tak pernah. Nabi Nuh menyaksi, tengok, anak sendiri disiksa. Nabi Lut melihat. Ya, Nabi Muhammad tidak pernah. Nah, adakah kita punya pendinding diri seperti ini untuk kita sekarang? Alah, kita tak ada lah. Nah, baginda dah wafat, kita belum lahir. Jadi, sekarang macam mana? Allah Maha Adil. Untuk kita, pelindung diri kita daripada Allah, ini dia. Wa ma kana Allahu, dan tidak adalah Allah mu'adzibahum, akan menyiksa mereka hambanya yang berdosa, wa hum yastaghfirun. Apa tu? Sedangkan mereka mau mohon ampun. Itulah pendinding diri kita. Saya katakan tadi, zaman kita sekarang ni maksiat bermaharajalela. Maksiat orang-orang kaum-kaum dahulu ada pada hari ini di tengah-tengah kita. Maknanya, logiknya, sebenarnya azab itu sudah hampir dengan kita. Layak dan patut ditimpakanlah. Tapi Allah memperlakukan umat akhir zaman tidak sama dengan Allah memperlakukan orang dahulu. Jadi kalau dalam keadaan itu, kita mesti punya junnah. Junnah itu apa? Punya syil lah, perisai lah. Ini terpulang jamaah nak baca dengan apa ni? Jannah boleh, jinnah boleh, junnah boleh. Tapi maknanya berbeza. Kalau baca junnah maknanya perisai. Kalau baca jannah maknanya surga. Kalau baca jinnah maknanya jin mah. Itu jin. Jin ada yang ada tanduk. Minal jinnati wan nas. Tengok bahasa Arab ni. Jajiju pun mana. itu perlunya tahu nahwu ya, tahu nahwu. Sehingga dahulu di pondok ada pelajar suruh baca kitab. Baca bla bla, lepas tu di situ ada ba, ghin, dal, alif, dal. Dibaca bigodadin. Semua yang kawan lain tengok apa bigodadin mana. Cari dalam kamus tak ada.
Bigodadin apa Godadin? Rupanya bukan Bigodadin, Baghdad. Baghdad dibaca Bigodadin. Jadi nak cari makna bi, tahu maknanya bi kan dengan Godadun, Godad apa? Godad apa? Rupanya budak itu baca salah. Pening yang lain cepat-cepat cari munjid. Kan kamus yang paling lengkap namanya munjid. Tak ada. Ini kamus istri yang paling lengkap di dunia. Rupanya jangan-jangan bukan orang. Lah Baghdad lah kan. Baca salah. Ya inilah Janjinjun. Lain. Janjinjun. Jannah surga, jinnah jin, junnah perisai. So untuk kita jamaah sekalian, istighfar. Ya. Istighfar. Atau juga untuk kita yang pertama, tapi kita tidak mungkin hidup sezaman Nabi kan wafat. Apa maksud wa anta fihim? Sedang engkau bersama mereka. Sunnah Nabi tegakkan. Bila dalam hidup ini, hidup kita dipandu oleh sunnah. Rumah tangga sunnah hidup, berjiran sunnah hidup, di kedai hidup. Menghidup-hidupkan sunnah itu bermakna macam membawa, mendatangkan Nabi hidup di atas mereka. Selamat kita berazab. Ditambah pula rajin-rajinlah istighfar. So istighfar tu sebenarnya ibadah yang masukkan ya, perintah yang tak perlu modal lah. Baca istighfar tak perlu berwudu ya. Tak perlu berwudu, tak perlu waktu tertentu, tak perlu menghadap kiblat, sampai baring pun boleh istighfar. Sampai jalan pun boleh istighfar. Apalagi setiap kali kita ingat akan dosa kita, istighfarlah. Istighfarlah ya. Setiap kali kita mengingati dosa. Lainlah kalau kita tak pernah ingat dosa kita. Itu. Sudah paham ya? Itu. Jadi tolong dipanggil ayat-ayat seperti tolong diingat ya. Sebab ini penting lah. Istighfariyah, perisai. Kita tak ada perisai lain. Macam mana nak menghalang ya? Ini Quran yang cerita. Allah tidak mungkin akan siksa mereka, wahai Muhammad, selagi engkau masih hidup bersama mereka. Dan Allah tidak akan siksa mereka, umat Muhammad, selagi mereka mau istighfar. Kan jelas sekali itu ya. Jelas sekali. Ya, sementara kita masih diberi ruang itu istighfar banyak-banyak. Istighfar banyak. Dan istighfar tak payah disuruh orang ya. Awak ni kena taubat. Apa pula engkau suruh aku taubat? Engkau yang suruh taubat. Ini kan taubat pun jadi manusia sekarang ni pelik lah. Awak kena taubat banyak ni. Apa pula engkau suruh aku taubat? Apa salahku? Engkau yang taubat. Masya Allah, dunia sudah terbalik. Terbulak. Taubat sudah jadi masalah. Wa kullan darabna lahul amsal wa kullan tabbarna tadbira. Ingat ya, dua ayat ini merupakan kesimpulan daripada kisah para nabi dan kaumnya. Wa kullan, dan semuanya, semua kaum yang Allah binasakan, yang Allah sebutlah, darabna, kami menjadikan, lahu baginya, al-amthal, perumpamaan. Seperti mana saya selalu jelaskan, mereka ini perumpamaan bagi kita, tapi bukan perumpamaan yang biasa. Seakan-akan beginilah, wahai umat Muhammad, jika kamu menderhaka pada aku, itulah contohnya nanti. Akibatnya akan menimpa kamu seperti orang dahulu. Jika kamu mentaati aku, perumpamannya seperti orang seperti ini. Inilah Quran. Jadi Quran ini sebagai apa ya? Ya, cerminan kita lah. Amsal. Wa kullan, dan semua itu tabbarna tadbira. Yakni kami telah binasakan dengan sehancur-hancurnya. Jamaah sekalian, karena ini adalah perumpamaan sekaligus pengajaran, cerminan. Bak kata orang Melayu apa tu, hadis Melayu, yang baik jadi teladan, yang tak baik jadi
Nah, itu hadis muttafaq alaih. Ya, itu sanadnya sambung. Nah, itu hadis itu kita boleh terima itu. Itu boleh terima. Ada ramai daripada ulama salaf jemaah sekalian. Saya kutipkan apa kata ulama salaf berkaitan dengan amsal dalam Al-Quran. Apa komentar ulama salaf tentang amsal dalam Quran? Kisah para nabi dengan kaumnya, kisah kaum Lut, kisah Ankabut, kisah Nabi Sulaiman. Inilah. Apa komentar orang salaf terhadap mereka? Begini. Kuntu idza qara'tu mathalan minal Qur'an, adalah aku apabila aku membaca perumpamaan dalam Al-Quran. Katalah Allah cerita perumpamaan ini kan, kata perumpamaan orang yang menderhaka pada Allah, begini nasibnya. Perumpamaan orang yang bersedekah di jalan Allah, seperti apa ya? Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, seperti satu benih biji tumbuh keluar 7 tangkai, tiap tangkai ada. Itu kan perumpamaan tu. Kata salafus soleh, setiap kali aku baca ayat Al-Quran yang di situ cerita tentang masal perumpamaan, falam afhamhu, dan aku tidak memahaminya, bakaitu ala nafsi, aku menangis seorang diri. Baca Quran, jumpa ayat tentang misalan perumpamaan orang munafik seperti ini, perumpamaan orang kafir seperti ini, perumpamaan orang mukmin seperti ini, perumpamaan riya seperti ini, perumpamaan kalimat thayyibah, kan ada semua perumpamaan. Mathaluhum kamathalil ladzi istauqada nara, perumpamaan mereka seperti mana orang yang menyalakan api. Setiap kali apabila api menyala, maka Allah padamkan. Lalu mereka dalam kegelapan dan tidak nampak. Itu perumpamaan bagi siapa ya? Munafik. Itu perumpamaan munafik. Perumpamaan seperti batu licin, batu yang licin, di atasnya ada tanah liat, kemudian timpa hujan yang lebat, akhirnya tanah itu hilanglah di air yang lebat, tinggal batu yang licin. Itu perumpamaan siapa ya? Saya sengaja tak baca sebelumnya, saya teruskan. Perumpamaan seperti batu licin. Batu licin bahasa Arabnya sofwan. Sofwan itu batu yang licin. Tak ada apa? Kan ada batu yang kadang macam ada lubang-lubang sedikit ya. Licin. Kemudian ada lumpur, ada tanah melekat. Kan? Tiba-tiba kita tembak dengan air. Tanahnya hilang. Yang tinggal baik. Allah buat perumpamaan untuk siapa tuh? Orang yang tak boleh terima. Tak boleh terima tu. Maknanya awak batu licin. Itu perumpamaan orang yang beramal tapi riya. Amal banyak, sedekah banyak, pahala luar biasa banyak, tapi riya pung. Jadi amal yang ada riya itu ibaratnya ibaratnya tanah melekat atas amalnya, itu batu ditembak dengan air. Nah, tembak itu riya hilang. Karena batu tak mungkin dapat menahan tanah yang tengok tu. Itu riya tu. Waliyadzubillah. Adapun orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah, Allah umpamakan satu habbah benih keluar 7 tangkai, tiap tangkai ada 100 biji, dan Allah gandakan gandaan yang berganda-ganda. Itu perumpamaan bagi orang
Iyalah, yang infak yang macam mana? Tadi pun infak juga. Kok infak ya? Ikhlas. Tadi pun infak juga. Nah, salafus soleh berkata, setiap kali aku membaca ayat Quran yang di situ cerita tentang perumpamaan, tapi aku tak faham apa maksudnya, bakaitu ala nafsi. Aku menangis sejadi-jadinya. Nangis dan nangis. Ditanya kenapa awak nangis? Li'anna Allah Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 43. Coba lihat. Al-Ankabut 43. Wa tilkal amthalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Al-Ankabut 43. Dulu surah Al-Ankabut sudah kan? Itulah maknanya hafal lah. Watilka, dan itulah al-amthal, perumpamaan-perumpamaan. Nadribuha, kami membuatnya. Kami yang buat, itulah perumpamaan yang kami telah buat linnas, bagi manusia. Allah buat perumpamaan ini untuk kepentingan kita. Tapi ini yang membuat salafus soleh menangis tu. Wa ma yaqiluha illal alimun. Dan tidak ada yang mengetahuinya dengan pasti, dengan benar, illal alimun, kecuali orang yang alim. Fa'abkil, aku nangis kerana bila aku menangis, mana li'anni lastu minal alimin, aku bukan termasuk orang yang alim. Aku baca ayat, di situ ada perumpamaan. Bila aku tak faham, kata salafus soleh, aku menangis. Menangis karena Allah kata yang faham tentang perumpamaan ini hanya orang alim. Bila aku tak faham, mananya aku orang jahil. Aku menangis. Dan yang boleh menghilangkan tangisan aku melainkan hanya faham. Sebab itu bila jumpa pada perumpamaan, dia akan terus dicari-cari. Contoh, kadang-kadang orang bila baca ayat seperti ini, dia tak kisah. Contoh, innallaha la yastahyi ayadriba mathalam ma ba'udah. Apa artinya? Sesungguhnya Allah tidak malu buat perumpamaan seperti seekor nyamuk, wa ma fauqaha, atau yang lebih kecil daripada nyamuk. Artinya apa? Allah suruh kita melihat, mengkaji nyamuk. Kalau kita faham itu, apa zaman sekarang, Masya Allah, itulah orang alim. Tapi kadang baca itu, alah nyamuk. Bahkan kalau Allah tanya saya lah, saya lebih suka Allah tak percaya pada nyamuk. Susah. Ini bukan pasal menyusahkan atau tidak. Masya Allah. Inilah. Hati-hati ya kalau baca masal, berhenti. Dan renungkan. Hingga kita faham. Sebab kalau kita tak faham, Allah kata kita, awak bukan alim, awak goblok. Orang goblok itu sebenarnya orang yang tertunda kealimannya. Ya. Orang yang tertunda alimnya itu dipanggil goblok. Sebab dia mau go kena blok. Iyalah kan. Dia mau go tapi kena blok. Go blok. Ya. Itu yang orang yang tertunda alimnya dipanggil goblok. Kalau sudah hilang bloknya, pandai ya. Tinggal go-nya. Ada aja. Khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gisawah. Walahum adzabun adzim. Coba itu perumpamaan siapa tu? Allah tutup hatinya, telinganya, mata ada penutup. Perumpamaan orang kafir. Orang kafir itu hatinya tutup. Macam mana masuk hati tertutup? Telinga tutup. Tapi mereka ni bukan pokak. Mata tertutup. Mereka tak ada yang pakai spek pun.
Kena fahami betul. Macam tu. Itu yang dimaksudkan salafus soleh tadi. Jumpa ayat-ayat perumpamaan, berhenti dan fikirkan betul. Itu cara tadabbur. Saya katakan tu hari, kalau kita baca Al-Quran, katalah 3 kali sehari lah katakanlah. Ya, kalau 3 kali sehari terlalu banyak, ya 4 hari lah, 4 kali sehari lah. Ya 3 kali sehari terlalu banyak, ya 4 kali sehari lah. Cara banyak, katalah pagi subuh, katakanlah pagi subuh, lepas pagi banyak membacanya nak mengejar ayat, makin banyak. Oh, pagi ni saya nak baca 2 muka surat. Itu pagi. Tengah hari janganlah baca Quran macam tu juga. Ditukarlah. Kalau tadi saya baca ayat yang tengah hari, saya nak cuba tengok terjemahannya lah. Jadi tentulah ayat yang kita baca tak sebanyak mana, kan? Malam hari jangan macam yang pagi dan siang. Mungkin baca 1 ayat, baca tafsirnya. Baca mungkin hanya dapat 2 ayat saja. Begitu cara baca Quran ni. Jangan sama. Jangan dengan baca, ya baca ya bukan tak boleh ya, macam tadarus lah. Bolehlah tadarus. Tapi sampai bila kita hanya tadarus saja? Kena ditukar-tukar. Sebab banyak sindiran ya yang dalam Al-Quran. Contohnya masal ni lah. Al-asba iqamatul hujjah alaihim falam nuhum illa ba'dal indar. Wa kunna tabiran. Kata Imam Al-Baghawi, ayat 39 ini memberi maksud bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan membinasakan suatu kaum sebelum Allah tegakkan hujjah ke atas mereka. Artinya tidak sewenang-wenang Allah binasakan kaum yang derhaka. Kaum yang derhaka ini disampaikan hujjah, keterangan daripada alif hingga ya seterang-terangnya. Bila agama yang disampaikan dengan sejelas-jelasnya mereka masih tolak juga, barulah mereka dibinasakan. Itu namanya adil. Sebab boleh jadi mereka menolak karena belum faham. Jamaah sekalian, orang yang menolak kebenaran kerana kebenaran itu belum sampai pada mereka, itu dikira kafir ke bukan? Kafir atau bukan? Menolak kebenaran kerana mereka tak tahu atau tak pernah dengar atau kemudian tak pernah sampai pada mereka. Menolak macam itu dikira kafir atau kufur? Kafir atau kufur? Kafir atau kufur? Kufir atau kufar? Bukan kafir mah, tapi bukan kufur juga. Tahu apa makna kafir? Oh, kafir apa ya? Perbuatannya atau orangnya? Kafir. Orangnya, perbuatannya apa? Kufrun. Apa rutbatnya? Kafaro. Apa makna kafaro? Menutup, menimbus. Jamaah korek-korek lubang, nak tanam pokok. Setelah kita korek pokok bunga kita tak masukkan, lalu kita kambus semula, itu namanya kafir. Ya iyalah. Menutup itu maknanya kafir bahasa Arabnya. Dan dalam Quran ada pekebun-pekebun atau pak tani dalam Quran disebut kufar. Kafir. Jadi kalau ditanya apa yang awak buat semalam tu? Semalam saya buat kafir. Boleh. Boleh. Syaratnya dah pernah pergi mengaji lah. Datang usrah. Kalau tak usrah nanti gaduh. Ditangkap oleh jawatan agama. Macam mana kafir? Iya, pagi tadi sebelum saya pergi kelas saya kafir. Kau jangan macam-macam ni, jangan main-main ni kata kufur ni. Iya, tadi saya sempatlah tanam apa? Tanam serai tu dalam tu, kita korek-korek dulu kan. Atau pagi tadi sempat sebelum saya kelas saya sempatlah anak saya korek lubang, saya masukkan sampah atau mungkin bangkai anak ayam, kemudian
Rambut. Menggambus semula, menutupi sesuatu, itu bahasa Arabnya kafara. Pelakunya namanya kafir. Jadi Anda pernah kafir? Pernah dalam hal inilah. Lalu kenapa orang yang menolak tentang Nabi namanya kafir? Kebenaran telah disampaikan, okey? Disampaikan jelas sejelas-jelasnya. Hati mereka memahami. Pertanyaannya, Namrus, raja yang paling zalim pada zaman Ibrahim, faham atau tidak faham akan ajaran Nabi Ibrahim? Faham. Tahu atau tidak tahu kebenaran ajaran Ibrahim? Dari mana kita tahu? Dari mana kita tahu Namrus memahami kebenaran ajaran Nabi Ibrahim? Kan dia pernah ditanya oleh Ibrahim, kalau kamu nak tak percaya, tanya yang besar-besar tu. Tanyalah yang besar kan, yang kecil-kecil hancur tu, atau mungkin tanya yang hancur. Akhirnya mereka nukisu tu tunduk. Tundukkan kepala, warajau dan kembali pada diri mereka masing-masing. Berdiri lalu, iya ya. Kenapa saya kena tanya Ibrahim? Sepatutnya saya tanya yang besar itu. Tapi kalau aku tanya yang besar, tak boleh jawab. Kenapa Ibrahim suruh aku tanya dia sedangkan tak boleh jawab? Tanpa dia sadar, dengan jujur, dengan ikhlas, tahu benda yang patut yang disembah itu tak boleh buat apa-apa. Lalu mereka tanya, wahai Ibrahim, macam mana kau suruh kami bertanya pada yang paling besar? Lah yang tikun, mereka ni tak boleh bercakap. Ibrahim senanglah. Kalau kamu dah tahu mereka tak cakap, kenapa kamu sembah? Maknanya Ibrahim menang dalam perhujahan. Dia sedar yang kata Ibrahim benar, sedar yang mereka percaya batil. Tapi mereka tutup ni. Kebenaran yang telah diyakini dalam hati itu ditutup. Akhirnya tangkap itu Ibrahim, bakar hidup-hidup. Nah, orang seperti itu namanya kafir, menutup kebenaran. Faham ya? Jadi itu yang, nah sekarang jadi orang kafir maknanya orang yang telah mengetahui kebenaran tetapi menutupinya. Orang yang tak tahu kebenaran karena kebenaran tak pernah sampai kepadanya, lalu dia tak menerima kebenaran, apakah boleh disebut kafir? Tidak. Faham ya? Ini kafir dalam bab agama. Tapi kalau kafir sehari-hari bolehlah. Balik nanti terus kafir balik boleh. Lah, kan ni bos. Apa pula tu kena buat kerja apa tu? Alah, saya kerja kafir kata. Rupanya buat karipap, masukkan inti, tutup. Kafir. Lah, kan apa karipap ya namanya tu? Tepung yang dia tu, kemudian masukkan inti dia apalah. Apa masuk ditutup balik tu. Kafir, menutup benda supaya tak nampak. Itu bahasanya kafara. Orangnya disebut kafir. Makna kafir dalam Al-Quran ini banyak ya mas kan, bukan satu ya. Paham ya? Jadi kafir yang macam itu harus ataupun haram? Ya. Haram atau harus? Masya Allah. Sudah ya? Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu kesimpulan ayat dahulu. Lalu nanti Allah tegur selepas ini. Allah menegur menunjukkan ayatnya kepada orang-orang Makkah. Cerita orang dahulu dah habis. Lalu Allah arahkan firman berikutnya kepada orang-orang Muslim, umat Nabi Muhammad SAW. Khasnya orang Makkah waktu itu. Ayat berikutnya nantilah. Wallahu a'lam. Kurang lebih yang boleh dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin syaitanir wal 'as. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu was solihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.